はい、皆さんこんにちは。ザ・サムライタイムズです。昨日の動画にたくさんのコメントをいただきありがとうございました。今回の中間選挙の結果について、Z 世代という普段は投票しない若い層が投票したためとか、郵便投票で拾える潜在的な民主党主義者が多かったとか、あるいは2020年で起こったことが再現されたとか、いろいろ皆さんもそれぞれ意見があると思います。この中間選挙の総括、現職の大統領と逆の政党が通常躍進すると言われていた中間選挙で、バイデンがどうしてここまで善戦することができたのか、アメリカ人の 70% が国は間違った方向に進んでいると答えながら、それを変えるチャンスをどうしてみすみす見逃したのか、最終的には共和党の指導部から井戸端会議で話をしている主婦層まで、それぞれが自分なりに納得する答えを見つけると思います。しかしそのアメリカ人が見つけた答えのほとんどが間違っているかもしれないか、現実を正しく反映していない。今日はそのことの可能性についての動画をご紹介します。この動画はユーリ・ベラズノフという人がインタビューされた時のものです。このユーリ・ベラズノフは元ソビエト連邦で諜報活動に従事していた人物で、1970年にギリシャ経由でカナダに亡命した人物です。彼はアメリカにおけるソ連共産主義の浸透具合について警告を発しています。このインタビューは1984年に撮られたものですが、今回の中間選挙で起こったことと照らし合わせると、この38年前に彼が発している言葉が一種の予言のように聞こえてきます。まずはそれをお聞きください。Mr. Bezmenov was born in 1939 in a suburb of Moscow. He was the son of a high-ranking Soviet Army officer. He was educated in the elite schools inside the Soviet Union and became an expert in Indian culture and Indian languages. He had an outstanding career with Novosti, which was and still is, I should say, the press arm or the press agency of the Soviet Union. It turns out that this is also a front for the KGB. He escaped to the West in 1970 after becoming totally disgusted with the Soviet system, and he did this at great risk to his life. He certainly is one of the world's outstanding experts on the subject of Soviet propaganda and disinformation and active measures. Well, you spoke several times before about ideological subversion. That is a phrase that I'm afraid some Americans don't fully understand. When the Soviets use the phrase ideological subversion, what do they mean by it? Ideological subversion is the slow process which we call either ideological subversion or active measures, активные мероприятия in the language of the KGB, or psychological warfare. What it basically means is to change the perception of reality of every American to such an extent that despite of the abundance of information, no one is able to come to sensible conclusions in the interests of defending themselves, their families, their community, and their country. It's a great brainwashing process which goes very slow, and it's divided in four basic stages. The first one being demoralization. It takes from 15 to 20 years to demoralize a nation. Why that many years? Because this is the minimum number of years which requires to educate one generation of students in the country of your enemy, exposed to the ideology of the enemy. In other words, Marxism-Leninism ideology is being pumped into the soft heads of at least 3 generations of American students without being challenged or counterbalanced by the basic values of Americanism, American patriotism. The demoralization process in the United States is basically completed already. For the last 25 years, actually it's overfulfilled because demoralization now reaches such areas where previously not even Comrade Andropov and all his experts would even dream of such a tremendous success. Most of it is done by Americans to Americans, thanks to lack of moral standards. As I mentioned before, exposure to true information does not matter anymore. A person who was demoralized is unable to assess true information, the facts
tell nothing to him. Even if I shower him with information, with authentic proof, with documents, with pictures, even if I take him by force to the Soviet Union and show him concentration camp, he will refuse to believe it until he is going to receive a kick in his fat bottom. When a military boot crashes his balls, then he will understand, but not before that. That's the tragic of the situation of demoralization. The next stage is destabilization. This time, subverter does not care about your ideas and the patterns of your consumption. Whether you eat junk food and get fat and flabby, doesn't matter anymore. This time, and it takes only from 2 to 5 years to destabilize a nation, what matters is essentials: economy, foreign relations, defense systems. And you can see it quite clearly that in some areas, in such sensitive areas as defense and economy, the influence of Marxist-Leninist ideas in the United States is absolutely fantastic. I could never believe it 14 years ago when I landed in this part of the world that the process will go that fast. The next stage, of course, is crisis. It may take only up to 6 weeks to bring a country to the verge of crisis. You can see it in Central America now. And after crisis, with a violent change of power, structure, and economy, you have so-called the period of normalization. It may last indefinitely. Normalization is a cynical expression borrowed from Soviet propaganda. When the Soviet tanks moved into Czechoslovakia in '68, Comrade Brezhnev said, "Now the situation in brotherly Czechoslovakia is normalized." This is what will happen in the United States if you allow all these schmucks to bring the country to crisis, to promise people all kind of goodies and the paradise on earth, to destabilize your economy, to eliminate the principle of free market competition, and to put a big brother government in Washington, D.C., with benevolent dictators like Walter Mondale, who will promise lots of things, never mind whether the promises are fulfillable or not. Your leftists in United States, all these professors and all these beautiful civil rights defenders, they are instrumental in the process of the subversion only to destabilize the nation. When their job is completed, they are not needed anymore. They know too much. Some of them, when they get disillusioned, when they see that Marxist-Leninists come to power, obviously they get offended. They think that they will come to power. That will never happen, of course. They will be lined up against the wall and shot. But they may turn into the most bitter enemies of Marxist-Leninists when they come to power. はい、いかがだったでしょうか。ユーリー・ベラズノフはアメリカにおけるイデオロギー破壊活動は完了したと述べていましたが、イデオロギー破壊活動は今、アメリカで合法的に、そして公然の目の前で堂々と行われています。彼らはアメリカの社会、風俗、慣習の隅々にまで入り込み、それを破壊しようとしています。そして将来の人口構成を変えてしまう不法移民の流入があり、中産階級を破壊してしまうインフレも収まる気配を見せず、アメリカの安全を一番の優先順位としない左翼思想の軍幹部のせいで国防も危機を迎えていて、つまり不安定化の種はすでにまかれています。この動画に出てくるソビエト連邦はすでに崩壊しています。しかし、さらに状況は悪化して、自由世界は中国とグローバリズムの脅威にさらされています。グローバリズムが目指すのは強権を持った世界政府、つまりは共産主義社会です。この動画の元のインタビューは1時間以上あるのですが、それを聞いているとグローバリズムとは共産主義の同意語ということがよくわかります。そしてイデオロギーは国境を越えて侵入してきますので、もちろん日本でもこのプロセスは進行中だと思います。左翼化した大学や教職員組合、弁護士会、裁判所、医術会、マスメディア、そして今では政府の中まで共産主義という癌細胞に侵されています。中国の軍事力を心配する人は大勢いると思いますが、その認識は間違っています。その軍事力は確かに脅威には違いありませんが、それはすでに進行中の中国との戦争を隠すためのカモフラージュに使われています。
相手の攻撃を正確に把握できない限り、相手に対して防御することはできません。今アメリカ人は平和な時代に生きていると思っています。ウクライナで紛争が起きていますが、所詮は遠い場所で起きていることで、現実にアメリカが戦争状態にあるとは思ってはいません。しかし実際にアメリカは今、アメリカの原理原則と民主主義、自由資本主義に対する全面戦争の真っ只中にいます。相手の攻撃を正確に把握していないアメリカ人は、その敵に対して防御することができていません。この中間選挙で起こったことは、そういうことだったのではないかと思います。はい、今日のところは以上となります。ご視聴どうもありがとうございました。このチャンネルではメンバーを募集しています。このチャンネルを応援していただける方は、メンバーシップへの参加をご検討ください。ではまた次回お会いしましょう。ザ・サムライタイムスでした。